vlietur þér þessa dagskrá. Míla, lífæð samskipta. Hinnum við var að náttúrulega Sævar Birgisson sem að setja niður þristinn. Þannig í sam. Sævar. Á, þessi sending gengur ekki upp. Þetta það úr spósitt. Koma blikarnir. Tapa boltanum. 5 stöðum munur. 3-8, 3 mínútur leinar af fyrsta leikluta. Þessum mikilvæga slagliða sem að er að berjast að komast í úrslitakeppni. Líka kannski fyrsta fremst að berjast að losa sig frá botninum úr fallsætunum, en Það stutt upp í baráttunum 8. setið. Já, þetta laglega gert hjá Donatas. 3-10. Og Jeremy Coldwell svarar þessu 5-10. 5 stiga munur. Skref á Helga Rafn Viggósson. Blikarnir geta minkað þetta enn frekar. Þannig svara þessum 0-8 spretti hérna með 5-2. Geta bætt betur. Með Daniel. Já, vel spilað og Jeremy Coldwell treður þessu listilega 7-10. Vel gert. Klækilega spilað þarna, góð stóðsynning. Já, það er um sinni. Og Ísam, hann gengur ekki hjá honum. Hann var heitur í síðasta leik en kaldur hérna byrjun. Já, Þann Smith. Það villuna og blikar með nýja skotklukku. Hver tekur frákastið? Það eru blikarnir sem á því. Daniel hérna. Beint upp í þristin. Jafnar metin 10-10. Frábærlega gert. Blikarnir fljótur að koma tilbaka eftir skelfulegar upp á smíndu tvær. Helgi Rafnan skilar þessu hún í kemur Tindastól aftur yfir 10-12. Hún er upp með boltan. Það stegið. Já, þetta er laglega gert hjá Ágústu Angatísinni, jafna með þeim 12-12. Sævar, vel gert, finnur Axel Kárason undir körfunni. Dauða frían, 12-14, glemdu sér hann í vörninni, blikar. Á, brotið á Jonathan Smith. Það var önnur liðsvillan á stóluna, þannig að hann ekki vítaréttur nálægur. Daniel. Já. Tristurinn gengur ekki hjá Gylfa. En Aðalsteinn Pálsson jafnar metin 14-14.
Það var það stólarnir Stórumaðurinn Nei, þetta var langt frá því að vera Óvennið þeir eru fljótir að stela boltanum og fyrir gestað skotið Nei En Sævar hirðir eigið frákast og langt frákast hirti að þarna rétti þriggja stigalínuna og brotið honum að hann fær tvö vítaskot Komur Friðrik Hreinsson hérna inn á fyrir Axel Kára Fyrir að vitið hjá Sævari fyrir teinustöliðun í 14-15 Og það síðara sumuleið 14-16 Þeir ára 20 eftir að fyrsta leikluta Já, þeir eru mjög Eftir búin að tapa boltanum þarna en Það bjargaðist Daniel Á enga til að gefa frábavarnarleikur og Ísam Þannig með ekki að tróða á og brjóta á honum og þinga til að setja víti núna í Friðrik Hreinsson sátti þess að Ísam fekk ekki öðvöld sniðskot með að tróðslu og fyrir að vitið framan á hringin og framhjá Þetta samt komið þessu upp í þrjústi hérna 14-17 Þriggja stæða munur Tindastóli vel Ágúst Þristin gengur ekki og frákastuð stóluna og vill að í kjálfarið Vill að gilfa þriðja lýsvillan á blikana Nú rísa mig upp með boltan að leita að vísa húkis þarna því einhverjum miklu mærfileikum skóklöka rann út og sendi ekki út að eða okkar bót fínasta vörnanda hjá blíkum sem koma þeirn upp Jonathan Smith já, vel spila þarna en vörnin frábær hjá Stólunum og Ísa með þriggjasta skotið það það geðar og við sókis brauta sér undir körfinni baráttunum stöðu til þetta frákastir Þriðja lýsvillan á stóluna Svona þaðan Gylfi með þristinn 17-17 Læsilega gert Það Ísam Fyllir hérna upp Það var með sendingun aftur fyrir bak og þetta reddast hjá þeim en mikil vandræði, ein sekund eftir að skotklukkunni og þeir þurfa já skipting Daniel fer út af fyrir aðalstein já, þeir þurfa að vera fljótir að skjóta
engan tíma til einstinn leiðins annars en að tippa hann upp, já hann gega þig og hraðflöpið Þannig Aðalsteinn döðafrýr að gegar í honum og frákastuðið blikana, nett sóknar frákastuð Aðalsteinn Sérum í Já, partingur undir körfinu og dandull á og helgar af Þannig að Blikarnir eru komin í skotrétt Þess að síðustu 53 sekundur í fyrsta leikluta staðan 17-17 Fræðspennandi og áhugavert Þeirum í Á Veldur boltan út á Ágúst og hann skilar svona kemur blikum yfir fyrsta skipti leiknum 19-17 42 sekundur eftir að fyrsta leikluta þannig að ekki margar sóknir eftir leiklutunum Tindastóll sigraði blikana í fyrir viðurögliðana á sögurokki 66-52 leika sem að væga satt lítið skorað stefnum allt í að þessi leiku verði munhressari og skemmtilegri Bæði lið búin að skipta útlutningum og styrkja sig síðan þá Rísam Númi Sókis Fristurinn Nei, það gega því hjá Freyriki Hreinssyni og Aðalsteinn kemur upp í boltan Fyrir mig Jónatan með segi ég Þorsteinn Pétursson Nei, Þorsteinn segi Gunnarsson Þetta rétti verið þriði tilraun Þorsteinn Gunnlaugsson Það sækir villuna 2 sekundur segi og 52 sekundur brot eftir að leiklutunum Vel gert hjá honum hann í lokin Fyrra vitið á ný, 2017 Getur komist inn í fjögur stig 2017 Ekki langa tíma En á ekki skotinu þessu 2017, fjögur stiga munur Líkar yfir hérna á heimavalli Það einingis ein mínúnda hérna stoppið þannig að förum ekkert í auglýsingar eða þannig að eitt slíkt eins og má skora stígin í þessum leikluta eru Gylfi Geirsson með 5 stig fyrir leikana hann stigaðastur Ágúst Angatilsson með 4 og þeir Jonathan Smith og Daniel Guðmundsson 3 stig hvor Jó, Jeremy Caldwell hann setti 4 Gylfi og Ágúst báði konum með 2 villur hinum með hinni eða hjá stólunum var Sævar Birgisson langa afgæmmetur með 8 af 17 stigunum Donaldes Sókis skoraði 4 og Axel Kárason og Helgi Rafn með 2 Cedric Ísom einungis með 1 stig en 3 frákvöld og einu stóðsendingu og hann var þetta með sér hverða eins og sagði að hann skoraði 41 stig í fyrsta leiksinu fyrir stólana á heimavalli Namri
Þá er alltaf að vera klárt fyrir annan leikluta. Sem byrjum með boltan. Arfið kasta boltanum inn á Jonathan Smith. Það að setja aftur. Það að Jeremy Caldwell. Það gengur ekki á honum. Þorsteinn, atkvæða mikið núna, 23-17, frábær sóknarfrákast. Það var það, gestirnir, 60 mundir, byrjuðu leikinn frábærlega, skoru 8-10, síðan hafa blikarnir aldeilis stíðu. Það er, stúrklugan að renna út, rétt á skotinu og fá auðvelda körfu. Sævar Atli Birgisson komið 10 stig bara að vera virkilega drjúur þetta þannig að skefins 23-19 Já, frábælega gert þarna og Jonathan Smith 25-19 skotin og ekki klassa til þrjum Mínúta liðin öðrum leikluta 25-19 getur komið þessu upp í 7 stig á vítalunni Jonathan Smith gerir það 26-19 ekki vandræði þarna bækir Ísum næ skotin gengur ekki Kemur boltanum aftur í leik. Veitur þetta í korfinu á Helgara. Já, brotið á honum. Og hann fær 2 vítaskot. Fyrst þess að koma þessum niður í 5 stig. Nei. Þetta er 6 stig með þess að setna vítjón í. Það er hún í 26-20 Jonathan Smith hún í, finnur Jeremy og hann kemur boltanum hún í Þetta var mjög vel gert 28-20 Á Ísum Á, nú hittir hann fyrsta karan hans utan að velli 28-22 Grín og stóraðnir eiga boltan Sóknar vill að áblikana Kemur Settir ekki Ísvam upp með boltan einu sinni sem óttar Þetta gengur ekki hafa hann reynda að finna Sigur Inga Björnsson hann í hotninu það sendi ekki ekki nóg góð Nú koma heimamenn í Breiðablik út með þetta á Nei, það gengur ekki Hjarta Friðriksinni
sem finnur sem var Þetta eftir ekki fyrir hann að næra ekki að tippa svo ný heldur En hann trinding undir korfinu og það var fyrir á vítalínuna Aroni 28-23 Setna við til líka 4 stegar munur Það tvær sóknir Jónatan Mísið ekki það bergar Aðstætt segi ég bergar þessu Þann Smith glæsilega gert í gegnum trafíkinn á hreinlega allt Tindastólsliðið og Öðvöld sniðið sko 30-24 frábælega gert Því sem reyna að nýta sér skrínir og gerir það vel gert 30-26 Það fara þetta fyrir hann Stólarnir þurfa því að halda sem hann stelur boltanum að lokum Já Nei Þetta var ekki nóg gott Sigur Inga fekk boltan hann í hraðablöpinu var ekki nóg ákveðin misti boltan Það getur að koma þessi í tvö stig Líka setja hérna upp í róli hittu Já, aflega skott Rúnari Pálmann sinni Veitum Já, auðvægt 30-28 Auðvægt fyrir hann Daniel Guðmundsson Þá koma kemur í som að hann kemur stólunum yfir 31-30 og öllu heldur 30-31 magnað alveg frábært til fyrir og þessu var þessu strax Hjalti Friðriksson 30-31 Mikið barningur og Þorsteinn öflugur undir korfunni einu sem oftar í þessum leik 34-31 með sóknarfrákast á korfu alveg frábært hjá hún og hvað svo að fór út af frábært framlag Þetta ágætlega gert á stólunum Helgi Rafn 34-33 Nýfjönd og skemmtilegt eins og þetta ávera Rúnar sækir villuna Önnur liðsvillan hann með Góttina þá Smith Já, sækki vittu Ísum
Hann fer á vítapunktinn. Fyrir víti, Vísveri. Og fastur í fyrir vítinu en setna vítið. 35-32 sekúndur eftir að fyrir hálfleik. Axel. Hinn í som. Kemur sér skotið nei. Vildi ekki taka það. Þetta 35 jafnarmetin og Jón Hósmið gekk ekki í honum það var í svo mér haflöfinu Hunnur Axel Axel Kárason kemur í stólunum 35-37 þrjára hálfminúta eftir að þrjáleik Fimm sekundur eftir á skotklukkunni Smittar að láta hvað gerast hérna Drævar og sniðskotið vel gert 37-37 Gekk ekki hjá í svo Góðu varnarleikur á stólunum minna boltan 54 eftir að Fyrri hálfleik og Helgi Rafn Mikkosson heldur að hafa verið sérkaði gólfið þarna Sveitæðurinn Jafnt og spennandi Tindastóll byrjaði leikinu vel og skoraði 8 fyrstu stíin en svo tóku blikarnir við sér og náði 4 stegar fórustu og fyrsta leiklut að 21-17 og jökuð þetta fórskot í 7 stig mest 26-19 já, 28-20 meira sér 8 stig en þeir á komið tilbaka hægt að rólega stólarnir og búin að jafna metin sem maður fann að finna sig settir ekki í svo brotuðu honum þarna þetta nummer 3 þannig að vera að sitta sig skotréttin nei störfum að tala eitthvað að ljúga mér fymta villan og skotrétturinn kominn en fyrra vitið klikkar Þannig að vitið það drattast hún í 37-38 Gekk ekki að vitið tilur hún þarna hjá Hjalta komið á stólunum það hefur uppkast eitthvað í gamla tíma gamla daga og Stólarnir Ísvo með Læsilegt skot 37-40 Það klappa fyrir honum hérna í kópaðinum
Smith með boltanum út. Þorsteinn. Já, laglega. Það vill að hérna Já, Sveinbjörn sýndist mér Sveinbjörn Skúlason með skotið það gengur ekki og frákastir gestana og þetta gengur undir korfunni það var Helga 29-44 Smith fari hérna tvö skot Fyrir að vitið hún í 39-40 Nei, 44 segi ég Og setna vitið líka 41-44 þriggjastæðleikur Það eru 35 sekúndur eftir að öðrun leiklunda á fyrir hálfleik. Skoti strax, gengur ekki, þá vildi greinilega fá annan. Það er skot síðan í lokin. Skotni og 20 að leiknum. Það er smitt. Það er hérna búið til ykkur fyrir opnun. Fyrir hann til fyrir sjálfan sig. Ágætis varnarleikur. Blíkarnir fá síðasta skotið eða hvað, nei, tapa boltanum. Einsekunda. Þetta var ekki svo látráði hjá Axelí Karlssyni 41-40. Tryggjast eða munur hérna í hálfleik, Tindastóli vil. 41-44, tryggjast eða munur. Þetta ekki í som stigaðastu með 15 stig á stólunum. Sæða var allir 12. Ísóm þar að ekki búin að hérða fjögur frákvörst og gefa fjórar stóðsynning. Ásættanlega leikur, Helgi Rafn Víkason með nýju stig og fjögur frákvörst. Hinnum með henni eða hjá heimamönnum. Jón Þór Smith stigastu með 13 stig. Þorsteinn Gunnarsson búin að skora 8 og hérða 3 frákvörst. Gylfi með 5 stig. Jeremy Coldwell hérna með 6 stig. Förum í Já, komið þessar er aftur áhverjandi góðir. Ég í á sportvíð þar sem að sem fyrir að hefjast seinni hálfleikur í leik Tindastóls í Æsland Express til Karla. Staðan 41-44 fyrir gestina frá Sauðárkróki. Sem að með sigri ná hamri að stigum í sjöunda seti. En Breiðablik með sigri nær fjölni að stigum í tíunda setinu og Mingamunin í áttundarsætti í tvö stig. Heilmikið að spila fyrir hér. Fyrir utan það sætti þetta það sættinu. Þessi hér eru núna sem með sigri. Daniel, já, þetta glæsilegt til honum. Við títið þessi kveði fyrir áleik. Núna 43-44. Það var það ekki sem er Helgi Rapp Já, gengur ekki honum og blikarnir koma 5 og 4 hérna, Helgi lengi að koma sér tilbaka Gengur ekki og frákastir
Cedric Eason hérna með boltann á Helga Smyrskot og vítaskot á auki klaufalega gert hjá að 43-46 og hann getur komið þessi fjögustiðan hengi Það þetta 43-47 Daniel Sjóni 45-47 reynilega mjög ákveðin hérna upp að ekki veitir af leikir maður þessu liði Helgi Já, glæsilega 45-49 fjögurastega mínur og Já, þetta átti að vera auðvelt en gekk ekki á aðstinni kemur Cedric Eason og 45-51 Það var það heimamenn Jeremy Fogwell Þetta hún í honum 47-51 þeir skori hverju sók hérna lengur við liðin Eason Bílfjöldur pláss og á engum vandræði með þetta glæsilega gert 47-53 Þetta þriggist ekkar og að Og Coldwell hérði frákastið, sæki villuna og fyrir vítalínuna. Coldwell kom með 8 stig í leiknum. Fyrir skotið. Já, það hún í 48-53 Engar lítil stemming í húsinu þessa stundina Einhver konu hérna niðri hlæja Þóttanum sem heyrist frá áhorfendum Já, þetta boltanum Tindastól, Helgi að brúnda af og Hvað gerir það þetta? Nei Sjókis Komin á Já, Góðu varnarleikur hjá Stólunum hérna hjá Axel Kárfinni Ísam, Ísum Uppum boltan Sæfa Birgisson 48-55 virkilega fínt hérna í upphafi þriða leikhluta hjá Tindastól hann með sjöstega mun sjöstega fórstu Aðalsteinn á velge 50-55 Já, hann stóru maðurinn þetta Þetta góða sendingur frá Eason 50-57 Eason Kiss að skora sitt sjötta stig og Hjalti Friðriksson fljótur að svara 52-57 Þetta slögg sending Þetta stólin bolti hjá Jeremy Coldwell
boltan Hjalti undir körfunni. Koldur með honum. Það brotið honum. Það vill ekki honum í. Óheppin. En Koldur getur minga munur hans hérna. Það fimm stegar munur fyrir þessi tvö vítaskot. Þetta annað í áðan. En þetta þau fyrra, 53-57. Og að setna líka vel gert, þriggja stæða munur. Fimm og fjörutíu eftir að þriðja leikuta. Ísson sem skilur svona í komið með 21 stig 59 Daniel aðstæði þenni úti Kondur með þryggjastafskotið Nei, gengur ekki Ísson með frákostið Kemur upp, tapa bóttanum með hvað Nei, illa Aðstæði alls ekki sáttu við þetta kom aftan á honum Þóttist það að fara bara upp bóttan. Gís, hengur ekki, Koldur með frákastið en hefum boltanum ekki lengri en á Axel að gega þar og nú ver Koldur aðra tilhörnum ekki á Axel eftir að hirti sóknu frákastið glæsileg vörn og boltin líka flottið þrjum Daði Galopin með þristiðin og það 57-59 glæsilega gert. Næ, þetta gekk ekki ef við sjóum. Klikarnir komið upp. Þetta orðið erfiðar að þetta afleitt sendi fram Daði Stalins auðvitað og Smith hægir á þessu. Koldvel döða frírundir, Geigar, hægir afleittlega gert hérna og Ísóm yfir stóra manninn að gekk ekki. Og Smith þarfa og víti slagur varnarleikur 59-59 það betra að láta mannum bara fara þess að gefa honum sem sé nú að þetta þrjú stig Já, staðan í upp, 59, 3, 28 eftir á þriðja leikluta. Þau skiptast á að leiða með nokkur stugum liðin en á allt jafnast leikurinn. Hvað mestir á vellunum er Cedric Ísson með 21 stig, 7 frákust og 7 stóðsetningar.
þræl gaman að fylgjast með þessum strák númer 11 í liði Tindastól. Sævar Birgisson með 14 stig og Helgi Rafnvíkason jafnmörg. Hinnum meginn Jonathan Smith mark stigaðastu með 15 stig. Með Coldwell 11 og Daði Guðmundsson 10. Daniel Guðmundsson sjálfsögðu ekki Daði. Og vítaskotið hjá Jonathan Smith. Það á ný. Blikarnir komnir yfir aftur. 60-59. 60 eru hjá þeim. Svon hann finnur Helga Rapp með boltanum og þá frítakar hann telur ekki skref það var að skóklukkan skiptur ekki öllu Nú blikarnir Daniel Jeremy Coldwell Á, glæsilega gert hjá honum 62-59 Það gera þetta Á, vill á Daniel Hans fyrsta Já, Jeremy og Jonathan gengur ekki stólar sóknar frákvæstið náða klópraði hendarnar á blikum klóflega gert Smith kemur boltanum inn á á Daniel Æ legaði honum Það svo Já, hann tapar boltanum Já, feldur þarna Gylfi ekkert aðeim Rukkust bara saman, segir dómari vantarlega Óhefnir Óhefnir þarna blikarnir Já Ágætis varnarleikur heldur betur bætti varnarleikur þegar liðið hefur á fjórðunginn blikarnir aftana í byrjunleik byrjunhálleik svo Daniel með þristinn 65-59 6 stiga munur komið með 13 stig gríðarlega mikilvægur og flottu þristur 1-24 eftir að þriða leikvölda það það óneitanlega þægilegt fyrir blikarnir að fara með nokkur stiga fórskot inn í setnihálleikinn Já, telur þetta, nei En vill á Jeremy Coldwell Coldwell har ná sér í hvað sinna þriði villu Já, nú fellur einn Tindastól, einn leikmaður Tindastóls Það ekkert flötað, eins og áðan þegar líkinn fjett. Þannig við ekki neði, sá ekki nákvæmlega hvað gerir þarna. Þetta var feldur eða bara fjellum sjálfan sig. Jónatan.
Hann fer alla leið, gengur ekki. Vestu búin að stela boltanum. Já, já. Þeir vinna boltan blikarnir. 57 sekundur eftir að þriða leikluta. 60 yfir og með boltan. Mikil barátta í liði heimamanna. Þeir eiga von að koma sér úr fallsæti með sigri. Og farað ekki nálgast liðin í 8. til 9. Já, glæsilega gert. Glæsilega gert hjá Jónasson Smith. 67-59, 8 stiga munur. Já, allar einnir Smith að fiska sóknarvillu, gengur ekki. Og já, halda boltanum. Og þristur hjá Axel. Hann gengur ekki röddin mín að bregða sérna. Drekki, drekk, veit ekki. Jöfullin í gangi. Fyrst afsökunar á því. En hversu því liður þá eru stólarnir að fara að taka tvö vítaskot. Helgi Rafn Viggósson Þetta bætt við 14 stigin sem þegar búin að skora í leiknum. Nei, gerði það ekki fyrir að skotinu. Þetta skotinu hann í 7 stiga munur. Það eru 20 sekundar á stóklukkunni og 23 ára leiklukkunni. Þannig að stólarnir eiga einhvern séns. Líkarnir reyna að kera þetta eins langt niður og þeir geta áður en taka skotið. Smith. Já, með slagasendingu vel lesi hjá Axel. En tapa boltanum aftur og líkarnir reyna að síðast skotið eða hvað næra því, já. Það ekki nátt eða faróni. Daniel Gummusson reyndi þarna. Gerið heiðarlega til Þetta að koma þessu tíu stig. Þriðja leiklum. Hlutið gat 67-60. Sjústuða munur, þrælhrensandi, góðu sprettur hérna hjá Blikum eftir frábara byrjun á þriða leikluta hjá gestunum frá Sauðakróki Tindastól, það sem að skoruðu nánast að vild komust, hvað var ekki, 60 yfir mest, 47-53. Já, 7 stum, 48-55. Síðan þá hafa þeir einingis skorað 5 stig. Heimamanna settu í lás í vörninni og held að horfum að spila sæmilega sóknarleik. Og keri upp hraðan. Ágætlega gert. Munar líka mikið það að þeir hafa slökkt aðeins í Cedric Ísóm sem með 21 stig en þá eins og hann var þarna Hvað var það? Fjörðu mínútu, þriðja leikluta. Helgi Rafn sett 15 og Sævar Birgisson 14. Ekki sést mikið til að sem við setja. Þurfa það kannski aðeins með rónum að halda að stólarnir. Vinnum með henni. Jonathan Smith verið mjög aðkvæða mikið með 18 stig og 6.000 líka. Kjörum við Coldwell 13 líkt og Daniel Guðmundsson. Daniel skoraði 10 stig í leiklutunum ákala hvað mannlega gert þar. Já, þá þetta farið að stað. Ísum upp með boltan, Axel. Já, vilja strax koma Ísum inn í leikinn og hann. Svo hann sem vonu að vísa 67-62. Það var bóta að býta sig kannski full mikið blikarnir í som. Já, hann jafnar það bara strax, kominir í 2 stig, 67-65, fljóð 5 stig á honum. Það sem ég segi, þeir náða þess að slökka í honum og þá áttu við góðum sprett en auðvikið að sér hérna í byrjun komið 5 stig á 35 sekundum. Daniel, þjóna þann. Og Daniel, langan trist, hann dettur ekki í sókis
frákastið og hans fjórða Já gengur ekki hjá Sævari Kallaði kerfið Daniel Ágúst Brottum innkast Æsilegu fristur hjá Gylfa Geirssyni 65 Þið sókis á sóknarfrákast sem hann tekur sjálfur og aftur með þriðaskipti þá endar að því að fá villuna Glæsileg barota þarna á stóramannunum Fyrir að vitið hún í 76 og setna við til líka að tryggja stemmunur 76-7 Daniel til við Jeremy Víðsfjari aflett skot Það var ekki gott hjá Helgarafni Daniel velgert 72-67 5 stiga munur 7,5 mínúnda til leiksloka það fyrir getur þetta verið ekki framlengt Sævar með þrist Geigar verið kaldur við sókis já við erum eiga þetta blikarnir, fyrir það frákastið Jonathan gerir hann í milli það villun á á fjarkan, ekki eins og á Axel Kárason þriða villun á hann já, það betra fyrir Tindastóla, hann ekki hann eins og með tvær Það ekki því að halda hann nefndi villu vandræðum þessum ekkert sem að bendi til þessa svo verði Daniel Jeremy vel spilað ótrúlega illa slútað hjá Jeremy Coldwell skelvilegt að sjá þetta nú þeir tapa boltanum það var gjörsvænlega gems það var þetta að fara upp í tróðslega sniðskot og úr varð ekki neitt Já, Kondil hérði frákastið, það velgert hjá honum. Fyrta frákastið hans, fær boltan aftur, getur bætt núna fyrir herfilega hittin að hann, gerði það ekki. Ísum. Já. Frábælega gert, það venju 72-69, komið 28 stig. Þessi þristur vísverið hjá Gylfa Endaleg springikraftur hérna Í svo finnur Sævar brotið á honum í skotinu Tvöviti Fyrir að vitið hún í 22-7
færi, liðin á einhverju fórskotu þetta jafnast alltaf aftur verður spennandi aftur á mýlókin 72-71 Fyrirlegt alveg hreint Kilvi Hinnu Daniel Nei, þetta var ekki gott en frábælega gert Þorsteinn virkilega hrifinn að bara finna í þessum gaur Jonathan Það gengur ekki, komt vel með frákastið Spurning með skrefin hann en ekki dæmt Kemur svo ný, 74-71 Þannig að Ísvam Nóta eina græns fyrir sig Núti hægra megin Og já, já, klarar þetta sjálfsögðu 74-73 Flotta hreyfingar og vel gert Já, Elgir Hart klókur hérna, maður að sláði boltan en blikarnir eiga boltan áfram 15 sekundar eftir stúkunni þannig að það að eiga neðan tíma svo sem Daniel Já, vel spila Þorsteinn Hann klikkar ekki þarna. Ekki að spyrja því 76-73. Það var það. Fyndastóð. Tryggjast eða munur. 4-40 til leiksloka. Finna eins og. Það tók nokkuð langan tíma þessar svo. Það gengur ekki. Koldvel öflugur þarna í vörninni. Há Gylfi galopin Gegar Þorsteinn með sóknarfrákvæstið Fjórðu það fymta sóknarfrákvæstið hans í leiknum Daniel Nei, gengur ekki heldur Og Þorsteinn nála til hérða þetta Ísum, einn á Daniel Fær villuna Þetta ekki fyrir hann Fær tvö vítaskot Fjórðu hann að tveir á einn Það kannski geta gert aðeins betur Það svo með vitið, fyrir að vitið dettur, 31 stig, 76-74. Þannig að daðra við þrefaldan sannu hérna nokkuð lengi en ekki bætti frákustina svo sem líka þar en heldur áfram að skora 76-75. Komum við 32 stig núna, 7 frákust og 7 stóðsendinga. Einstigsmunur. Já, Daniel, galopin Nei, það gegar Það spurning gott að hérna taugarnir eru hjá sem strákum Þeir hafa ekki unnur nema þrjánleiki blikarnir Spurning hvernig þeir eru hérna í baráttunni í lokin Við svo 10 sekundar eftir að skotklukkunni Sævar með þriggjasta skotið, langt þriggjasta skot frákastið er Blikana Kemur Jonathan Smith og hann setur þetta honni 78-75 Ekkert að hans tögum Já, boltin er Blikana vinna boltan strax aftur Já, frábær fyrir þá 3 mínútur og 6 sekundar eftir þriggjasta munur Kilvi, já, vel gert 8-10-75 Það koma stólarnir eða verða minka munur núna Vissum, finnum þau leið hann í gegn Þetta boltan út gengur ekki og Ísum sjálfur í þriggjastaskot gengur ekki frákastið stólarna já, Ísum þetta er réttur með miðuna og, nei, tekur þetta ekki Sævar En gengur þetta ekki, þeir reyna við þrýstað þarna í staðist kannski að finna sér betri færi
Það er ennþá 2.5 mínútur eftir. Það tekið jafna þetta strax í þessari svo. Já. Það taka leikli 5 stiga munur 2.5 mínútur eftir. Það var bara alveg hreint. Spurning hvað þið ná að halda þessari fórustu sem þeir byggu svo til hérna setni hluta þriðja leikhluta. Þeir eru náðu mest 7 stiga mun. Já, 8 stiga mun reyndar 67-59 og var 67-60 lok þriðja leikhluta á. Þeir hafa haldið fórustunni þó að stólarnir hafi náðu minkata niður í 1 stig 72-71. Núna komið upp í 5 8-10-75. Ónættalega góð staða Breiðabliks. Þeir reyna væntanlega að nýta skotklukkuna núna í hverri svo. Til að fækka skotilrunum Tindastóls sem eftir lifi leiks. Og tvö stíu, sjö frák og sjö stöðningar hjá Cedric Kísvón, Sævar Birgisvón með 16 stig, 5 frákust, Kjaltir Admikarsson með 15 stig, 4 frákust, þetta er Tindastólsmiðin, minnum meðin er Jonathan Smith með 20 stig og 8 stóðsendingar er það, Daniel Gummusson með 15 stig og Jeremy Coldwell 13, og eru 6 sekundur eftir að skotklukkunni Jeremy Coldwell Daniel með skotið að löngu færi langt fram hjá og hann er eins og ég spáði nýttu skotklukkuna vel þarna en hefði nú mátt letið þeirra betra færi heldur en þetta var mjög langt í burtu og skotið vísverið eftir því Já, þetta galopið en gegar þetta hjá Sævari verið ískaldur í setnaðarleik eftir flottan fyrirháleik Það var Smith því sem þeir að búið til eitthvað vandræði fyrir hann þannig var sinni Já Bergesta Smith og hann fæði villuna á Helga fjórða villan á hann Þannig að hann komin í villu vandræði líkt og við Sjókis sem líka með fjóra villur Spunni hvort ekki bara farin í teg og sækja á stóru mennuna fresta gæfunar blikarnir Þarna reyna þá 50 villun á Helga, gekk ekki Kísvón Það er 1.15 eftir 5 stöða munurinn þá Helgi Rapp keyrir hann inn í blíkana Boltinn Tindastóls Já, þeir verða hreinlega minga munur núna Stólarnir Setta pressun á blikana og gera þetta spennandi fyrir áhorfendur. Læsilegt víkingur og skora félaga stráksins á kústinum og þetta fer að fara stað aftur síðasta mínúta fer senna hefjast Sævar ájá, enn við sérri glæsilega gert þarna hjá Gylfa hrifsa boltan af Axel úr höndunum á honum segi ég Daniel á 51 sekunda eftir brotið honum Fimmstemunur 80-75 blikarnir yfir og Ísum hrýtir af sér
Riðavellana hann, mikið vandræðið þá. En þeir þurfa að brjóta, þeir þurfa í það allan að minnstakosti tvö stig. Já, 81-75. Þeir þurfa eiga minnst. Þetta eru tvær sóknir núna, það getur komið upp í þrjár sóknir með því að setja þetta onni í. Geri það. Mikilvæg karfa, 82-75. Sjöstja munur. Þeir þurfa þrist í som. Sævar. Já, nú fer hann nálagt og setja þetta onni í, 82-77. Hann að pressa á stelabóttanum, í som brýtir af sér, komið fjóra villur. Það þarf einhver annar að stekka smitt. Þessar síðustu 34 sekundur í leiknum. Já, leikli. Vilja ráðum sínum. Skerpa á varnarleiknum og setja þetta upp hvernig er að fara með boltan upp andalega. Þeir fá boltan aftur. Fimmstæða munur, 34 sekundur eftir, þetta eru þeir tveggja skota munur. Stigastu menn, við hugum að því. Aftur það var Jonathan Smith með 20 stig og 8 stóðsendingar hjá blikunum. Daniel Guðmundsson með 15 stig. Jeremy Coldwell 13 og 6 fráköst, Gylfi Geirsson með 12 stig og 7 fráköst og Þorsteinn Gunnlaugsson með 10 stig og 5 fráköst og hann er að frábara bekknum og ekki neitt sérstaklega mörgum mínútum kannski en þó eitthvað hinum meginn er að setja ekki svo með 32 stig 7 fráköst og 8 stóðsendingar Sæfa Birgisson 18 stig 5 fráköst Helgi Rambikásson 15 og 4 frákost og í Sókis hýrt 14 frákost og skoraði 8 stig. Hýrt ógrinni frákasta hérna í setni hálfleik. Mörg eftir eigin skot. Já, 83-77, 60 munur. Hann er góður á vítalínunni hann, Jonathan Smith. Stáltugar og klári þetta 84-77 Já, fór langt með þetta þarna að vera að segjast alveg svo er að koma byggunum í 8 stig og ná fjölnið að stigum Ég svo Það finnur ekki stigi, skotið segi ég Fær boltan aftur 20 sekundur til leiksloka í som Gegar og boltin upp líka Já, 7 stig, 18 sekundur Það er Andur kraftaður til þess að stólaðið náðu þessu og aftur að leikli Já, annar sigur blikaði röð blastir við 18 sekundur eftir og 7 stöðmunir eins og segi og annar sigur þær í röð komum sér þá í tveimur leikjum úr fjórum stöðum í 8 og nálgast pakkan hana sem að Hamar með 12 stig, ég og Tindastól 10 og Fjölnir 8. Ná náttúrulega fjölnir, en reyndar í leik meira heldur en allans í liðin nema Tindastól, þar sem þetta er eini leikur kvöldsins. Já, þó þetta sé litli möguleikar fyrir stólan úr þessu þá hljótaði sem þetta brjóta strax. Ég veist ég kannski 1-2 sekundur í að reyna að stela boltanum og brjóta svo. Það er aldrei búið fyrir en flöti gællur. Já, það var að fara liðin að rölt út á völl. Stólarnir klárir og leikarnir koma inn að röltandi. Tindastóll verður ennþá við 9. seti eftir þennan leik fari eins og við blasir Þetta leik ég hörku bara til að koma sér í úrslutakeppnisæti
Já, þeir náðu ekki að brjóta á Smith strax og hann heyrði 5 sekundur á klukkunni áður en þeir brjóta. Já, Ísum frestaði þess að brjóta þarna fyrst. Skjágett, hann náði ekki það sem að hann fengið sinni 50 villu. Það séði sem svo að það ekki mikið lókn af mörgum öðrum leikmönnum. Nei, nú klikkar hann á vita skotinu. Munur hann eða þá 7 stig þegar setna skotið. Rýður af. Já, 8 stig munur, 85-77, leikum við vel. Og Ísum, upp í 3 stig. Nei, Þorsteinn með frákastið. Nei, brjóta ekki. Nei, Daniel. Leikti með hennar út eða hvað hann að skora. Hann verði þetta vel hann í sókis. 85-77, lokatölur. 8 stig sigur Blikana. Þetta hlaupa niður og fresta sem náði ykkur viðtöl. Sævaldur Bjarnason, þetta frábær sigur Blika í þessum leik. Já, algjörlega. Bara algjör snillt. Voru hrikalega duglegir strákarnir. Já, og konur núna með 2 sigra í röð, konur upp í 8 stig og búin að ná fjölnið að stigum, þannig að þetta alltaf opnast í fallbaráttunni og baráttunni líku 8. seti kannski. Já, við erum alltaf í þessu til þess að reyna að alltaf gaman að þessu og hérna við erum konum með 2 sigra núna og ég held að mínir menn sé hafa gaman að þessu og þú veist, við erum að berjast hrikalega mikið og við höfum ekki náð að vinna heimaleiki vetur og við vorum að taka hérna hrikalega mikilvægan sigur í dag. Já, konum við fyrsta heimasigurloksins, það náttúrulega miklu fargið ykkur létt þar. Já, auðvitað, ég meina við erum náttúrulega heimavelli og við viljum, þú veist, við viljum gera eins vel og við getum og þú veist, töflan og þetta, jú, ég meina auðvitað er alltaf margt með að reyna að vinna alla leikina, það er ekki spurning. Og búnir að koma ykkur náttúrulega í ákveðin sjans núna, en horfum við þá bara 10. setið eða menn þarna að gefa augunum upp í 8. Er ekki nema 4 stig? Ég held að við tökum bara einn leik einu, það gamla góða klisjan, ég meina, þú veist, meina, við vorum með 2 sigra hinga til og nú erum við komin með 2 og við vorum bara að sjá hvað gerist. En frábær leikur, þeir lendi 8-0 undir hérna í byrjun en eigi svo frábæra kafla og en þeir koma alltaf tilbaka en þeir samt náðu alltaf einhvern veginn að halda þeim frá okkur. Já, ég meina, gameplani bara virkaði, ég meina, við erum bara með ákveðin markmið sem við erum að setja okkur og það bara virkaði vel í dag og meina, markmið var að reyna að halda okkur inn í leiknum í fyrirháleik og meika runni í setni og þetta var nákvæmlega svo 15. Þetta bara, gameplani bara virkaði. Og þú ákala sáttur þessa dagana? Já, auðvitað. Ég meina, maður væri ekki í sem maður væri ekki til þess að vinna og við erum búin að vinna 2 leiki og meina, ég að hjálpa klubnum og veist, þetta bara skemmtilegt. Þetta bara hrikalega gaman. Út af það gengur þetta. Já, þeir náðu kannski aldrei að setja þessa pressa á okkur í lokin en taugarnar einhvern veginn halda. Ég hafði svona smá áhyggjur að því á tímabili að mér fannst svona þess að taugarnar alltaf að gefa þessa eftir. Já, þetta náttúrulega bara naglar í liðinu hjá mér. Ég meina, þú veist, við erum bara með flotta stráka og þú veist, meina, bara naglar. Ég meina, þú veist, auðvitað setja, meina, menn setja bara hítið sín núni. Það bara út af það gengur þetta og meina, þetta bara skemmtilegt. Flottu leikur á Smith. Já, bara, og bara það. Allir í liðinu. Ég meina, þú veist, gæðarnir mínir voru bara, þeir eru bara að spila vel og ég get ekki kvartað eins og staðan í dag. Kæra ekki fyrir þetta. Takk hérlega. Já, þá fórum sjóferð þá. Við sáum Blikana vinna hérna 8 stiga sigur, 85-77 á Tindastól. Komast upp í 8 stig. Guðmundur Marinó, Sportivi, þakka fyrir sig. Verið sæl.